Всем привет! С вами Адина и Наргиз. И вы на канале Cover She. И мы решили принять участие в конкурсе каверов на песню SOS. И побороться за главный приз – съемки клипа. За второе место можно выиграть запись трека на профессиональной студии. А за третье место – 3 месяца занятий в музыкальной школе Дала Медиа. Для этого вам нужно записать кавер на песню SOS и разместить его в Инсте или Ютубе с хэштегом Cover She. Айтар просыздерім бар Басқа қысқа қарайым деп Шын сүйгенімді жіберіп алма Керегіне ойнаған жүрегімен Саған деген қарайды о сенімен Күнен күнге дем беріп әлеміне Әлеміне дәлелміне Таңдау жасанған, ей, соны білдейм Әлімде барлық қыздар нәп нәзік гүлдей Жеп жеңілер сені, неге ауыр қыласын пілдей Жүрегіммен сүйсіл кезде сезім ұты сөбейін Оның сезімдерімен ойнама Сені кешіреді деп ойлама Егер оларым болса жайған на-на-на-на-на-на Онда ерік бе Эй, бой, адасамын деп Оның жанына салма жаралар Бірге болған сәттер Қайтып оралмайды соны бағала Керегіне ойнаған жүрегімен Саған деген қарайды ол сенімен Күнен күнге дем беріп әлеміне Әлеміне дәлелміне Рас айтам, нәзік жаны бәрі сұлы Келіспейтіндерінің әңгімелеріні бәрі су Тартымды жақтарыны көзіңді ашып өзіңе тауып ал Шынымен ғашық болсын жіберме өзіңе баура бал Оның сезімдерімен ойнама Сені кешіреді деп ойлама Егер оларың болса жайғана на-на-на-на-на Онда ерік бе Не забывайте ставить лайки и оставлять комментарии. И подписывайтесь на Cover She!